Pemirsa, kita akan memasuki habar nang penambayan. Penerimaan peserta didik baru tingkat sekolah menengah pertama negeri di Banjarmasin masih banyak ditemui sepi peminat. Ada sekitar 15 sekolah SMP negeri, angka penerimaan kuota siswa masih rendah hingga belum memenuhi jumlah kuota. Sementara, siswa nang lulus di tingkat dasar di tahun ini hampir 9.000 urang. Namun, sebagian mereka ada nang mendaftar masuk ke pondok pesantren. Penerimaan peserta didik baru PPDB tingkat sekolah menengah pertama di Banjarmasin ternyata masih banyak ditemui sejumlah sekolah SMP negeri nang sepi peminat. Ada sekitar 15 sekolah SMP negeri nang angka penerimaan kuota siswa masih rendah hingga balum memenuhi jumlah kuota hingga berakhirnya masa PPDB online pada 23 Juni 2022 lalu. Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Nuryadi wayah takuni Prima TV baisukan Kamis 30 Juni 2022 membenarkan terkait masih adanya sekolah tingkat SMP nang balum tercukupi penerimaan peserta didik baru dikarenakan sebagian peserta didik kada melanjutkan pendidikan ke tingkat SMP di sekolah-sekolah nang berada di kawasan pinggiran kota. Sementara siswa nang lulus di tingkat dasar di tahun ini hampir 9.000 urang. Namun sebagian mereka ada nang mendaftar masuk ke pondok pesantren. Dinas Pendidikan pun, ujar Nuryadi, memberikan peluang bagi sekolah nang balum memenuhi jumlah kuota untuk melakukan penerimaan melalui jalur zonasi karena memberikan peluang bagi mereka mendaftar di sekolah nang kada jauh dari tempat tinggalnya. Ya, setelah kami kemarin alhamdulillah rapat dengan Kabid Bina SMP, Kasi Bina SMP yang sebagai penanggung jawab untuk penerimaan siswa baru tahun 2022-2023, ada, menurut aplikasi ada 16 yang masih kuotanya masih kurang di SMP. Jadi harapan kami, kemarin kami beri arahan pada kepala sekolah bahwa kita tidak ada lagi, ya, apa, seleksi ulang. Jadi kami sepenuhnya menyerahkan kepada sekolah-sekolah untuk kreasi, untuk menawarkan, untuk mengambil anak-anak yang tidak, apa, lulus dalam seleksi secara zonasi. Jadi harapannya itu yang kami sampaikan kepada kepala sekolah SMP kemarin hasil rapat se-Kota Banjarmasin. Ini kan saya rasa ada sedikit rutinitas, ya, rutinitas tiap tahun memang SMP-SMP yang ini juga yang kekurangan siswa, terutama SMP yang di, apa, di pinggiran, ya. Mungkin di sana juga tidak ada anak usia SMP yang masuk, nah itu juga ada kendala. Artinya banyak, padahal kita di SD itu, apa, meloloskan hampir 9.000 siswa. Namun 9.000 siswa itu terbagi lagi, apakah mereka masuk pesantren, apakah mereka masuk yang, apa, keluar, apa, pindah. Nah, itu kendala di situ tetap ada. Sementara itu, sekolah nang masih kuota siswanya balum memenuhi target adalah SMP Negeri 11, SMP Negeri 12, SMP Negeri 13, SMP Negeri 14, SMP Negeri 16, SMP Negeri 17, SMP Negeri 18, SMP Negeri 25, wan SMP Negeri 27 Banjarmasin.